Oui, allô, c'est comment? Oui, ça va et toi? Tu as rencontré quoi? Mon ex. Et elle est devenue jolie. Donc tu veux que je retourne avec elle. Mais toi, tu es malade. Tu as un souci dans la tête. Parce que mon ex est devenue jolie, je dois retourner avec elle. Donc parce qu'ils ont rénové mon cours primaire, là où j'ai fait le primaire, donc je dois encore retourner au primaire. Étant haut à l'université. Toi, tu es malade, hein? Hein? Je ne sais. Dégage, ne m'appelle plus.